Pewnego dnia Kosiarz usiadł sobie w południe nad rowem i jadł. Wtem wybiegł z lasu głodny wilk. Podszedł do kosiarza i pyta: Hej, człowieku, co ty jesz? Chleb. Chleb? Daj spróbować. Kosiarz odłamał kawałek i rzucił wilkowi. Wilk połknął go wnet, oblizał się i mówi: Dobry ten wasz chleb. Żebym to ja miał takie jedzenie. Możesz mieć. Popracuj, a najsień ile ci się w brzuchu zmieści. Żartujesz? Nie. No to pokaż mi, jak się robi ten wasz chleb. No po prostu. Potem trzeba pole zorać. I już? Nie, poczekaj. Dalej trzeba pole zbranować. I jest chleb. Nie tak szybko. Na jesieni wysiejesz ziarno. Potem ono na wiosnę skiełkuje, a latem dojrzeje. I co? I można jeść? Nie. No to potem będziesz jadł. Ojej. A dalej trzeba żyto zrząć, powiązać snopy, ułożyć w kopki, żeby je weterek przejął, a słońce wysuszyło. Wtedy Będzie chleb. nie, jeszcze chleba nie będzie. Ojej. Trzeba żyto zwęć na gumno, wymłocić, przeleć, zawieźć do młyna, przemleć na mąkę. I zjeść. Luciszka, jaki jesteś niecierpliwy. Chcesz tylko jeść, tak? Trzeba przecież mąkę zamieścić, ciasto zakwasić, a jak wyrośnie, trzeba w piecu napalić. Porobić bachenki i upiec. Dopiero wtedy będziesz jadł chleb. Tak. Już mi się odechciało tego waszego chleba. Tyle roboty, tyle czasu, tyle czekania. Poradź mi lepiej, jak mogę sobie nabić brzuch raz, dwa, szybko, bez roboty. Kosiarz pomyślał chwilę i tak radzi wilkowi: No wiesz co, popatrz na te stare klasie do żredaka. Zjedz sobie tego żredaka. Wilk cieszył się i pobiegł na pastwisko. Patrzy, wiele koni tam się pasie, a między nimi chodzi stara klacz ze swoim źrebakiem. Wilk poczekał, aż odeszła z nim na bok od stada i zawołał: Hej, grzebaku, człowiek kazał mi cię zjeść. No to zjedz mnie. Zawrzył żebrak cieniutkim głosem i schował się pod brzuchem matki. Rozzłościł się wilk i zawył groźnie: Hej ty, taki opaki, chowanego się będziesz ze mną bawić, tak? Hej, co tu szukasz? Mordy nie myka. Poleżało wilczysko chwilę, oprzytomniało, stało, aż było głodne, powlokło się znowu do kosiarza z powrotem i mówi: Kosiarzu, jakiś ten twój źrebak mało apetyczny. I w ogóle jego mama ma bardzo twarde i ciężkie kopyta. I poradź mi coś innego. No wiesz co, jest jeszcze baran na łące. Jego kopyta są lżejsze. Zjedz sobie go. Wilk pobiegł na łąkę, zobaczył barana i zawołał: Ej, ty, baranie, człowiek kazał mi cię zjeść. Spokojnie. Jeżeli człowiek tak powiedział, to tak będzie. Ale nie rwij mnie na kawałku, bracie wilku kochany. U mnie jest takie ładne futro, może komuś się przydać. Słuchaj, tam stoi grusza, widzisz? Stań pod nią, otwórz szeroko paszczę, ja pobiegnę i skoczę ci prosto do pyska, okej? Wilk rozstawił szeroko łapy pod gruszą, nastroszył wyłniałą sierść, rozdziawił w paszczy jak wrota i czeka. Baran rozpędził się i traf z całej siły tryknął wilka w łeb. Upadł biedny wilczysko na ziemię, zamroczyło go. Przez 2 godziny leżał nieprzytomny. A baran nie był głupi, więc uciekł tymczasem, że i śladu jego nie było widać. Wilk wyleżał się wreszcie, oprzytomniał. Otworzył oczy, patrzy w prawo, patrzy w lewo, nie ma barana.
Więc wstał, rozejrzał się jeszcze raz, pokiwał szarym łbem i mruknął. Jadłem go, nie zjadłem. Chyba mnie zjadł. No i co, Wróciszka? Najadłeś się do piwa? Szkoda gadać. Naucz mnie lepiej, jak to się robi ten wasz chleb? Najpierw trzeba pole zorać.